Pazar günü kultura evi bakmadan yaamurlu havaya doluydu. Hepsi insannar geldilär yardımcılık konţerti seslemää hem yardım etmää fukaarä hem büük yaşta insannara. Olayın kurucuların birisi Рука помощи kurumun başı Elena Akbaş. Bu fikir geldi direktora bizim Dom kulturanın Marina Mancul. O bana telefon açtı, söledi, ani bizdä bölä bir ideya var, da yapacez bölä bir konţert, deyni toplamaa bir yardım, yardım etmää bizim babuçkalara, dädulara, ani yalnız, hasta, deyni onnara almaa imelik, ilaç, kimä ne lääzım. O için bän çok şeenim, ani bölä çok insan geldi, bakmadan, ani büün bölä yaamurlu hava, geldilär bizi поддержать etmää, ölä söleyim. Çok şükür ederim, ani çok muzıkantlar da var, çok sanatçılar var, ani çaldılar büün. Konţertin önemliini çizgiledi Moldova devletin parlamentin deputatı İvana Köksal. У нас в душе грусть, и те песни, которые звучат, они доставляют нам удовольствие, радость. Спасибо нашим артистам. И никто и никогда нам не запретит петь песни, к которым мы привыкли, помнить наших отцов и дедов и продолжать жить и дарить добро и счастье. Şindi hepsi insannar kahırlı halda bulunêrlar. Bu konţert getirer bizä şennik. Çok saa ol isteerim söleyim bütün ürektän Elenaya Akbaş. O yapêr bir büük faydalı iş. Потому что это человек, который на протяжении уже долгого времени оказывает такую поддержку людям, которых, к сожалению, мы порой не замечаем. Её добрая рука дотягивается до самых отдалённых краёв наших сёл, населённых пунктов. И мы безмерно благодарны ей за такую помощь, которую она приносит в дом нуждающимся. Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov konţertlän mutlu kaldı. Saa olsun Elena Akbaş, angısı herzaman açık hem dä yardımcı olêr bizim insana, kim büün bakêr, ani lääzım ona yardım. Da bu herzaman bizä geler başka erlerä. Büün dä bu konţert, ani yapılêr. Sanêrım, onda hep bu önemli bir iş. Hem dä yaşayannar, kim geldi büün pay tutmaa bu işä, onnara da isteerim söleyim çok teşekkür. Hem dä saa olsunnar hepsicik, kim yardımcı olêr o insana, kimä lääzım. Gagauziyanın yaşayannarı ii notaladılar konţertin geçirilmesini. Спасибо большое организаторам. Pek gözäl bir toplantı, çok meraklı. Или почаще бы такие концерты. Такой концерт организовали. Артистам большое спасибо, большое удовольствие. Bän pek sevinerim, ani geldim bu konţertä. Çok saa ol isteerim söleyim. Дочка выступала и внучка выступала. Мне очень понравилось. Deyecez ki, bizim bu konţert pek islää, ani geçti. Bu gider te o insana, ani büünkü gündän biraz uzak bizdän oldu. Zerä neçin, ani onnarda beki var hastalık, beki bunnar kalkamêêrlar. Da biz onnara lääzım olalım daa yakında. Allah versin dä olsun herzaman bölä konţertlär. Da bu para ne toplandı, az mı, çok mu? Kimä hem etişmedi, kimä beki daa lääzım, bu para gitsin onnara. Bölä konţertin baş davası yardım etmää fukaarä insannara. Hazırladı hem geçirdi konţerti Komrat kasabasının volontörü Elena Akbaş hem kultura evin zaametçileri. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.